Давай, дамба, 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 а ты сейчас пробежал и трапта. Ну, рад, там аж бейл. Твоих сирот, давай, лева, а лакю. Magnet fishing. Parties. Tahad visata? Tõuks tuli ka välja, vaata. Kuidas läheb? Hästi läheb, kõik on hästi. Hei, hei. Lähme vaatame teie saaki või? Mina tõmmasin väga palju kuule välja. 35 kuule. Kas täna tõmab relva välja, võidab magnetari ägeda magneti 1000 kilogrammise tõmbajõuga? Päris! Kas see rõssad ainu? Kuule, moon on veel puudu. On jah. Siin on näed oli... Selle lindi hoida või ilmselt selle... Jaa. Kas selle, see võib olla negevi või üks oma? Noored poisid leidsid, jah. 35 palvult. Normaalne. Saiga politsiil või lõpust üle saanud. Kiire küsimus teile, kus te kuulsite magnet fishingust? Teie jõutud on alamist. Ostukõrd oli kõige hullem üle tõmmata. Oli, jah. Mina see... Vaata, kaks tükki isegi tõmmasid. Korraga. Korraga või? Jah. Te olite siis magnet fishingu neljandas osas olite siis kõige esimesed, kes tulite, jah? Ja kõige viimased, kes ära läksite, jah? Seega ma teile kingin meie kaks magnetit, mida me kasutasime esimeses, teises, kolmandas ja neljandas osas. Tegelikult meil ei olnudki plaanis see hooaeg rohkem magnetit teha, aga kuna 500 likeidil nagu nii kiiresti, siis ma pidin tulema. See kuulub teile. No nii, lähme vaatame uusi magnetid või? No lähme vaatame. Nad ootavad siin. Need on siis kõige kõvemad magnetid, millega nad püüdnud oleme. Üks on siis 1400 ja teine on 1000 magnetarist. Nüüd on kõik. Kus uudised on, ma ei saa aru? Kus reporter on? Täna siis meie jälgijad proovivad olla YouTuberi rollis. Ma võtaks selle kõige vanema, ma õele võibolla teeks korda. Jaa, võta või. Kahvel on tagur video. Jaa. Kukkus kära lõttu. Ja vaata, tule vaata, tule tšekis seda. Jaa, oho. Oho. Võtad selle siit kätte, tõmpad. Siia alla laed relva, lükkad ja tõmpad. Nii, palju õnne, sa täna võitsid siis 1000 magneti. Mis tunne on? Väga hea! Oota, siin on kaks tükk ratust juba või? Jamie Oliver saab hea õhtusegi teha. Peace, sõbrad, olge kõik rahulikud ja... Tehke täpselt seda, mis te teha tahate ja kogu lõgu. Tuli veel üks hossu käru siis. Tulime siis kolmelt kesi siia ühte kohta. Meil oli enda magnetiga, saime siit ühe hossu käru, aga me ei jõunud seda välja tõmmata. Nüüd meil on tugev magnet ja ankur, et arvatavasti saame kätte. Kinni on! Keegi aidaka meil! Ma viskan ankru! Ma ei saa seda välja! Meil on missioon üles enne nüüd. Minge ja leidke meile suugereid. Mis asi see teeb? No joke! Näe, vaata, näe, telli, vaata seda punast nuppu, vaata. Sealt võib kunagi ühe rolleri leida kõva mees, kes välja tõmbab. Sest sinna sai sõidetud. Tulime siis teistest natuke eemale. Proovime siin teisi kohti. Teised on kuskil seal, aga me tulime siia. Pink! Paremale sinna nagu selja toe alla. Mõelge, nüüd on meie otsustada, kuhu me selle paigaldame. Isenesest saaks teha, kui ära puhastada, jah? Nüüd oli
siis Magnet Fishingu part 5. Nagu näete, väga huvitavad leiud. Jalgratad, tõukeratad. 500 like tuli väga kiirelt kokku. Siis me pidime lihtsalt ära tegema selle part 5. 1000 like ja siis me teeme part 6 ja tuleme kas või lumega välja. Ja... see oli hooaja viimane osa, kus me tegime Magnet Fishingut see aasta. Ainuke asi, mis veid siis ümber veenaks, oleks 1000 like. Nii et ärge 1000 like pange. Palun, pange! Okei, peace!